2019 go Kali Puja ni din go mela thangjak Patisori go. Bo ano propose khaijak, swkang bo bai swnglaijak. Tongpha ang bono hamjakya hinwi sajak. Raji kwrwi ang bo bai. Ang bono hamjakya aske. Tamo? Aske bo ano swngo private rok thangkhai. Ano naide naiya hinkhe swngo, ang nwng bai jate naiya ang nono hinkhe sajak bono. Khe bo sara ang jate hamjago hinwi sago bo khe ang sago bono hamjakya. Nono jate ang hamjakya hinwi sajak. Aske bo khe waha sajak ano nwng nang je hale hor rwnai hinkhe. Oro khe mama bo kwrwi khai kwkwi no twlang rwnani thangjak khai nogo aske. Bo 6ta somoi go phaijak, nogo phaigwi, aske sajak mo suboni bwsai hinwi swngo, aske nangni sajak bo le ani bwsai se, bini bwsai ya hinwi sajak, aske bo, aske mane jak, i hathai go aro chwla sikla ma kaiya hinwi sajak bo, aske kakhlai bejal wngnai hinwi sago chwla, aske ang, aske bo twi sajak, aske nini nungno tini horo nai hinwi sajak chwla, aske chwng 9:30ta baje mai chakha, aske 11:30ta go thukha, 12ta go ma bwchakha, bwchagwi aske hor rwjak bo twi nuk taigo rwgwi aske chwng bono bwthai narwk makha, narwk magwi aske 2ta somoi go aro palha rwkha aske narwk maliya. Suru hor no, suru hor no. Dongyo mok bini bumung khai. Tamo khai tongo? Bo daily chok, dendrai, sruk nungo bo. Maha bo bar kwrwi bo. Sruk nungo. Bini buphani bumung rok tamo? Bini buphani mung khe Cholaphru. Cholaphru master. Bupha. Noni nuk le bujaga ro? Khilomok para sini para ni bumung khai. Chwng tong khe Elmara go. Ang khai bini phang. Ang baraga mai, abo mairum kwrwi hwnkhe thamni nugo, aske mama ano abo Elmaraga thangwi mui painai di rwkha, aske ang ani phangno ringkha ang hai saichung thamaya hwnkhe, aske bini buma, bini bohonjwkni bwsano twlang rwya thangwi lungjak hwnkhe, aske hinkhe ano bo boni nugo bini nok mari rwkha pha kwrwi hwnkhe thudi hinjak, aske ang thunai hin sajak ani mamano nugo thangwi sai phaijak, aske ani horo se. Chwng bini pha kaisa aro nugo rega tongo, aroni se bini pha kaisa ni, bini phakni chala phaijak, aroni bini chala hinkhe chwngwi ebno tungwani hinkhe swkangni jini do meja chala, bini oro chala sikla kala hinkhe ses khe pairana hinkhe, eroni ang nuksingo ebno khwnajiya bo ano sago, aroni se bo twi khe bini phak sajak ma ani chala se bini chala hinkhe, aroni se bwk thangjak o hinkhe, aroni khe ang chwng mai chaga bo khe thupaijak, thugwi se 12ta go hor rwgo nugo aro ono twi nuk tago hor romni se ebo twi rwgwi lui narwjak. Oni se aro kwrwngha 2ta go chwng kirigwi thumaliya, 2ta go aro waisa hor rwgo. Oni khe chwng narwk maliya khangwi thangpaikha nuk. Ani boi abo nur khata all khai thangpaikha. Bini khi hogwi bini kam tangwi ang lekha pora pora sona khlaiwi bo ano niya khlaiwi ari hiye. Ani bwsa o raji hamjakya bono. Bo jate hamjagwi dukho nangwi bo jate sok rwgo. Oprap o se. Nini charaini bumung tamo tabuk tamo khlai tongo? O bwsla bwsa de. Nini charai se. Imo de. Bini bumung tamo, tamo khlai tongo tabuk? Rita Devi lekha porwi tongo, maidimi rwi tongo, maidimi porikha cholwi tongo. Bono oniya khlai ble. Kagoj potro khangpaigwi waisa tabuk ari khe rwnani borok manliya. Bole obosora wngwi tongkha tabuk. Kagoj potro document khangpai khle borok mathai pirkha rwgwi se kaisa tongkha kharwi diya. Tama gotha nungnani ang bo nugo kwrwi ani kwtwini bwsano rwinani ma thangha osusto. Tarpore ani bwsano age hoite bo naigo, age hoite naigo bo ani bwsa to hamjakya. Hamjakyani bagwi bo jate ano uniya khlaigwi hor bo ani nungno. Ang bo kwrwini somoi. Ani bwsano o aphak khlaigwi kiha kwlangthokjak, bini mayono kwlangjak. E somoigo bo jate ar khe khoti khlaigo. Ani ja potri ja kagoj potro tongmani, ja potri ani ri chwng joto pode khoti wngmani, document document ses. Waisa sorbonas mangsa mariya, kwrwiyal mariya matro ses. Nwng tabuk tamo nai? Ang tama nainani, ang le case pharnani nai muchukjak ani bwkha bai. Rang pho bisi ang le bijak se 50,000 bai bo manwi rwgo ano. Tabuk ma manwi kha tokolokni kokno, tabuk mwkhangno ang phimaliya, tabuk manwi ma tongo. Ang belai aboni bachai aro bono dabi khlaijak, bo gosiliya, khlailiya, roliya. Tobo abono manwi ma tongkha phiya. Kutuk kolokni kokno. Acha, Tripura rajyoni borok rokno nwng tamo kok sanai muchung? Tripura rajyorokni borok rokno ang bo kisa sanani rok bo muchugo. Saijo paijo rok kisa dinani bo muchugo phili sa. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgana, joto ni sai swkang nukgana, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.